Mae dathlu drychefn, rwch wyn a blwydd fawr, o'r diwedd awr, nadolig llawen iawn. Sion corn wrth y drws, I chelwydd a sws, nadolig llawen I chi. Shwmai a blwyddyn newydd a chi gyd. Wrth edrych yn ôl ar y flwyddyn waethaf mewn hanes blynyddoedd gwael, mae yna wen fach sy'n dod i'r wyneb wrth feddwl am yr amryw brosiectau diddorol wnaethon ni fwynhau yng nghalendr theatr yn y nog. Chi'n gweld beth fi wedi gwneud fyna i chi? Ie, wir, calendar yn dyfe. Ie, seamless link. Ac yn fwy penodol, calendar yr Adfent, neu Antur yr Adfent. Ac I fod yn onest, oedd hi'n dipyn o antur yn ei rhoi at ei gilydd. Oedd wir. Nawr, wi'n lwcus iawn heddi achos mae criw bach dethol yn Swnllyd wedi ymuno â fi I roi syniad I chi gwylwyr annwyl siwt wnaethon ni ddod o hyd i'r syniad a siwt wnaethon ni gerdded a llwybr troellog hynny I ddod â'r syniad gwreiddiol o'r meddwl i'r sgrin. Ond yn gyntaf, beth am I ni gwrdd â'n anturiaethwyr heddi, felly os newch chi gyflwyno'ch hun a falle dweud pwy o'ch chi'n chwarae. So, ewn ni gyntaf. So, helo, fi yw Tonia, o'n i'n chwarae Cadi. A fi yw Richard, o'n i'n chwarae Arwel. Helo, Tom a o'n i'n chwarae milwr yn arogfeydd gyda'r Mystic. Haia, Llinnos I fi. A fi oedd yn darllen ystyriau ysbryd yn y bunker. Helo, fy enw fi yw Mali Tidnod Jones a fi oedd y storiwr. Right. Richard a Tonia, gan I ddechrau gyda chi, neu dylen ni weid Arwel a Cadi, eich cymeriadau coblynedd yn y gampaeth. Siwr I chi? Iawn, diolch. Good in Ie, gaethon ni'n nadolig bach hyfryd, diolch. Dywel neis. Byddwn ni'n gobeithio hefyd fel coblynod, efe. Wel, gwedwch wrth fi nawr, siwr dath y syniad am galendar yr Adfent I chi yn wreiddiol? Gaethon ni cyfarfod gyda Gain y Styles, a oedd hi moyn wneud rhywbeth bach gwahanol i'r ysgolion, achos o'n i ffili gael ysgolion dod I weld y sioeau blwyddyn diwethaf. Brainstorm meeting maen nhw'n gael fe, un o'r una. So, gaethon ni'n o'r una. Brain dump maen nhw'n gael fe nawr, Spendy. Ie, a fi ffili cofio pwy oedd actually wedi awgrymu. Fi'n cofio, Michael Geary. Michael Geary oedd wedi gael syniad am wneud rhyw fath o Advent a agor y drysau a popeth fel yna. So hwnna oedd fi'n credu fath o graidd y syniad, dy fe? Ie, oedd sawl syniad arall I ddechrau nag oedd oedd pobl yn twli o gwmpas. Ond war y teg i'r hyn Michael, fe gath y syniad o'r calendar. A beth ddigwyddodd wedyn? Wel, wedyn, o'n i gyd yn mynd bach, o'n i gyd wedi cael bach o amser I feddwl am rhyw fath o haen bach yn hunain, neu rhyw fath o brigyn oedd yn gallu dod nôl at y stori fewn o'r calendar. So, oedd pawb yn mynd bant a gael cwpl o syniadau. Ie, achos I ni, achos bod ni'n briod anyway, a byw yn yr un tŷ, o'n ni'n gallu ysgrifennu... ni'n gallu ysgrifennu rhywbeth fel duolog, really. So, wnaethon ni gael y syniad o'r cyflynod hyn. A actually, Richard oedd wedi ysgrifennu stori ni. O'n i'n rhoi ambell I syniad mewn, ond fi'n credu mae wedi actually beiso'r holl beth am y perthynas ni. Oedd Kieran Self gyda ni wedi, oedd wedi fath o creu y strwythyr fawr o gyd y straeon gyda'i gilydd. So oedd e'n gallu helpu ni wedi arwain trwyddo. Ac oedd e'n rwydd iawn I ysgrifennu un stori I ni, ond oedd rhaid I fe wedyn, nath e creu rhyw fath o we yn mynd trwyddo fe I gyd, bod rannau bach yn mynd ar draws pob stori, fel bod rhyw fath o continuity gyda fe, fe? Ie, oedd tipyn o job gyda Kieran I gadw'r holl beth ac I wair holl beth at ei gilydd. Siwr oedd hwnna'n gweithio gyda chi wedyn, o'ch chi'n ysgrifennu rhywbeth a danfon I Kieran, ac oedd e'n danfon nôl I chi, yna'r broses? Ie, dyna ni yn hollol. O'n i'n ysgrifennu rhywbeth, hala fe, o'n i'n gael bach o read trwy gweld os oedd e'n gweithio a beth oedd e'n swnio fel, a wedyn oedd e'n neud ambell I newid os oedd e'n meddwl oedd angen newid, a hala fe nôl. A wedyn ni'n dysgu. Fi'n credu o'n ni gyda'r job mwy ar rwydd mewn ffordd, achos o'n ni gyda'n gilydd I allu neud a ymarfer gyda'n gilydd. Wel, dy ti y job rwydd amser.
Bach mwy anodd i fi, to be honest about it. Carry yna. Mwyaf anodd oedd actually rhoi y blue screen lan. Oedd rhaid i gael blue screen achos oedd costumes ni'n gwir, so o'n i'n ffili gael green screen. Yeah. So popeth ni'n gweld tu ôl i ni, a oedd yn edrych yn amazing o'n i'n meddwl, achos o'n i ddim wedi gweld e tan y diwedd. Mae hwnna gyd yn cael ei roi arno ar ôl e, just blank screen sy'n tu ôl i ni. So Yeah. lot o pethau'n digwydd, oedd y ci wedi cerdded trwy siwr gymaint o weithiau. So yn y diwedd, mae fe actually yn y shot. Ni wedi gofod gadael yna, cos ni'n ffili edrych yn mas. Y drws yn mynd. Oedd e'n wastad yn digwydd, unwaith o'n i wedi gael y blue screen yn lan, wedi hongen yn y gegin fel la, o'n i wedi dod i gyd y dillad arno, oedd y bwchio bach coch dyn y popeth. Unwaith oedd yna'n digwydd, ding dong, oedd y postman yn dod. A ni goffi mynd nôl. Ac wrth gwrs, sôn am y green screen yn gloi, y sgrin wyrdd yma, i ni defnyddio sgrin gwyrdd achos mae cyn llued o pigment gwyrdd i gael yn y corff ag ati, ond ymell waith, fel i chi'n gweud, os gwyrdd yn y gwisgoedd, mae rhaid defnyddio lliw arall a glas wedyn yw y lliw hynny. Ie, achos gyda ni, wrth gwrs, oedd y hetiau ni yn gwyrdd a coch. Mae lot o beth yn y dwligedd yn gwyrdd, so o'n i trial gyda'r hetiau ymlaen, a chi jyst gallu gweld popeth yn dod trwyddo fe, fel rhaid i ni symud e lan wedyn a newid i'r un glas, dy fe? Eitha rhaid. Diolch i chi am y tro, gewn ni gael bach nes mlaen, ond na i symud mlaen i Mali nawr, Mali Tudno-Jones, siwmai? Mai. Da iawn. Mali ti oedd yn chwarae un o'r storiwyr, neu fel i fi lyco gweud y gliw oedd yn cadw popeth at ei gilydd, ynddo fe. So, sôn rhywbeth am seto lan y camera a'r goleuadau, a siwrd o ti'n ymdopi gyda'r sgript hefyd? Wel, nath y broses ddechrau gyda cymryd lluniau o'r set potential a dangos y tan yn fyw a dangos y cefndir a wedyn danfon e wedyn i'r cynllunydd a oedd hi wedyn yn gweud be oedd hi'n lico, beth hi ddim yn lico. So dechreuodd e fyna a wedyn ges i sesiwn wedyn gyda Kieran a fe oedd yn cyfarwyddo a helpu a oedd e'n siarad trwyddo wedyn lle oedd eisiau'r camera i fod a be oedd yn gweithio, be oedd ddim yn gweithio. A o'n i, gyda'r Dylan Thomas, yn darllen y Dylan Thomas, nes i ddysgu lot ohono fe, ond oedd y ddelwedd o cael y llyfr o mlaen i hefyd yn rhywbeth neis fi'n credu, a bod fi'n darllen e'n situ. Ond gyda'r hanes storiwyr, darllen y links rhwng bob stori arall, nes i ddysgu e. So mae fe lot gwell dysgu fe, achos wedyn o'n i'n gallu cysylltu gyda'r gynulleidfa lot yn haws a yn fwy onest, really. So dysges i hwnna. Ydy. Mae hwnna'n wir am bopeth a gweud y gwir yn dweud os ych chi yn gallu dysgu sgript. Mae'n well. I fod yn onest. A Phil, mae rhaid fi fod yn onest, dries i peidio dysgu e. No, ni'n meddwl. Os dim, mae rhaid fi, os dim dewis fan hyn, mae rhaid fi. Achos gyda sgript, newn ni sôn yn gloi fanna yn fyned, o Kieran oedd wedi ysgrifennu sgript y storiwr yn dyfe. Ie. A wedyn oedd rhaid i fi wedyn i gyfieithu popeth i'r Gymraeg. Felly, nid yn unig, dim just un iaith, dwy iaith, ac mae'n gallu bod yn eitha anodd ymell waith i fynd o un iaith i'r llall. Nes ti wneud e mewn un bloc Saesneg, neu un bloc Cymraeg, neu rannu'r ddoi gyda'i gilydd tra o ti na? Wy'n trio cofio be nes i. Wy'n credu nes i am yn ail. Nes i wneud Cymraeg wedyn Saesneg gyda bob un link gwahanol. Do credu be benderfynnes i oedd o'n i'n well yn cofio naws y peth. Ym mhob bloc, really. So fi'n credu be o'n i eisiau wneud oedd cyfarthrebu bob un link yn annibynnol. Wel, nes ti jobyn gwych os gael weid. Diolch i ti Mali am y tro. Cyfieithiad gwych, Phil. Diolch yn fawr. Ti'n garedig. Wel, ar ôl sôn am chydig o problemau y green screen, ewn ni i Tom Bloomberg. Siwmai, Tom? Iawn, diolch, ti'n okay? Mae'n fformal i ni yn dyfe, Tom?
Na, o'n i just, ti'n modd, ni wedi bod yn sôn tyma bach am y green screen a'r problemau mae'n gallu dod, ond doedd dim y broblem na gyda ti, o ti wedi cael y cyfle i ffilmo yn un o'r lleoliadau gorau gyda ni. Sôn tyma bach am y lleoliad ble o ti. O ti fewn? O ti fas? Ble o ti? O'n i'n lwcus iawn. Oedd ffilmio ni wedi glanio reit ar amser cywir lle oedd pethau di agor lan ychydig bach. O'n i'n cael dod at ein gilydd yn saff, ond gyda'n gilydd. Aethon ni i Hereford. O'n i yng nghanol cae yn Hereford. Fel i ti? Oedd e'n diwrnod lyflu hefyd. A ie, daethon ni amser really nice. Daethon ni mas. Oedd Alison, sef un o'r stage managers oedd yn helpu ni gyda'r broses. Tŷ hi oedd e. Oedd cae dyn nhw ar un ochr y tŷ, lle nathon ni ffilmio'r bits y dau olygfa cynta, a pan o'n i ddim yn yr olygfeydd cynta, o'n i'n dal boom, oedd e'n very much everyone gets involved fath o beth. A wedyn, oedd rhyw fath o military base dyn nhw ar bwys y tŷ, a oedd na un golygfa, yr ail olygfa fi'n credu, un lle o'n i yn y blitz, ironically, a oedd na rhyw fath, oedd helicopter yn mynd dros ni am tua 40 munud rhaid ni just stopio. Oedd yn eitha oer, oedd yr hael mas, ond oedd e'n eitha oer, oedd e'n mis Hydref, oedd e'n eitha oer, a oedd ni gyd yn sefyll yna yn rhewi, fi'n cofio Rhys Richards oedd yn chwarae'r fenyw o'r blitz. Oedd dim lot i wisgo, a fi jyst yn sefyll yna'n crynu yn aros i'r helicopter yma'n mynd drosodd. So oedd hwnna bach yn annoying, ond oedd e'n ffain. A wedyn wnaethon ni draw i cae arall wedyn yr ochr arall, a oedd yr olygfa yna yn anhygoel. Oedd fel mynyddoedd yn y cefndir, oedd e just yn amazing. So wnaethon ni'r golygfa ola wedyn, gyda cymeriad fi ar yr ochr yna, oedd y hael yn dod lawr. Oedd ychydig bach o rush di ni, achos oedd yr hael yn mynd lawr. Felly wnaethon ni ffilmo bit ar gyfer y gan yn yr rhaglen ola wedyn, just fel oedd yr hael yn mynd lawr. Chi'n gallu gweld yn setio tu ôl i ni. Oedd Kieran yn really gyffroes, oedd fel, gloi, nawr os yw'n neud e, come on. A ydyn ni ffilm y bit ola yna gyda'n gilydd. So yeah, they're good, oedd e'n really nice. Oedd e'n diwrnod really nice i cael mynd mas o bod gyda pobl eraill, really. Gweud oedd hai, Tom, beth oedd y stori oedd gyda ti? Beth oedd y gymeriad i, pa gymeriadydd yna fe? Ie, felly oedd y syniad stori ni wedi dod o Kev, oedd yn chwarae'r Mystic, achos mae Kev yn neud lot o choreography ymladd gyda pobl. A oedden ni'n mynd nôl mewn amser i adegau lle oedd Nadolig yn anodd, a nathon nhw gorfod dathlu Nadolig, ond falle bod e'n anoddach na'r arfer fel blwyddyn yma. So dyna oedd y syniad tu ôl i'r holl beth. So wnaethon ni Puritan, lle nhw'n cancel o Nadolig, wnaethon ni'r Blitz, lle oedd nhw'n gorfod dathlu, oedd pobl di mynd off i ryfel a pethau. A wedyn oedd golygfa fi wedyn pen wnaethon nhw gael y Christmas truce gyda'r Almaenwyr a'r Brydeinwyr yn y trenches. So ie, oedd e'n neis, oedd e'n really, wnaethon ni really joio. Oedd e'n neis, oedd Kieran yna, oedd Alison yna yn amlwg, a ie, gaethon ni dynod really lovely. Ie, so yn wahanol i Richard a Tonya a Mali, oedd mwy o gryw gyda chi i helpu. Siwr oedd hwnna'n gweithio? Wel, oedd e'n odd, wnaethon ni cyrraedd, chi eisiau rhoi cwtch ma'n i bawb a chi ffili, so wnaethon ni just sort of chwifio at ein gilydd. A wedyn aros 2 metres apart trwy'r dydd, ond oedd e'n neis, oedd ddim loads ohono ni, oedd Lloyd ar y camera, a wedyn o'n i'n neud y boom, a pan o'n i yn yr olygfa, fi'n credu nath Alison dechrau neud y boom. A ie, dy criw o tua 6 neu 7 o'n i fi'n credu oedd yn y diwedd. Ond oedd Alison di setio popeth i fyny cyn i ni fynd, oedd hi di damfon fel ffurflen gyda'r safety precautions ar gyfer y diwrnod. A wedyn, ie, oedd fel one-way systems yn y tŷ, lle oedd chi'n gallu mynd mewn a cael pound o goffi, oedd chi'n gorfod dod â cwpan eich hunan i cael pound o goffi. A ie, pobl yn gwisgo masgau a bethau. So ie, oedd e'n ffain, oedd ni'n teimlo'n rili saff, a oedd nhw'n gwneud lot o waith paratoi i helpu ni deimlo'n saff. So oedd e'n gret. Mae'n gret, achos mae theatr yn y nog yn
Maen nhw'n meddwl bod e'n bwysig iawn wrth gwrs, fel dylen nhw a phawb arall i stick ot reolau Covid, felly da iawn. Diolch Tom. Diolch. Ond wrth gwrs, yn anffodus, na ddim bob stori gyrraedd y sgrin y tro yma. Ynddo fe, Llunos? O, ti'n iawn, Phil. Llunos Daniel, siwr wyt ti? Ti'n iawn, diolch. Siwr wyt ti? Wel, wy'n oreit, diolch i ti. Ti'n mo beth, wy'n eistedd fan hyn. Achos o'n i wedi gorfod cyfieithu y sgript i'r Gymraeg, wrth gwrs, o'n i wedi gorfod cyfieithu dy straeon di. Straeon arswyd ac o'n nhw'n wefreiddiol, o'n nhw'n iasoer. O'n i wrth y modd. O'n i'n edrych mlaen i wneud ti'n gwybod, achos o'n i'n meddwl tair stori ysbryd y fi wneud yn Saesneg a'r Gymraeg, a ni'n meddwl, right, fine. So, o'n i fel one-man band i fod yn onest, achos oedd sawl diwrnod y fi cyn y lockdown, a o'n i'n meddwl, right, well i fi ôl popeth sy'n eisiau. So, o'n i'n cael cyfarfod Zoom gyda Ciaran, a nes i siarad y Ffran, a wedyn o'n i'n meddwl, right, beth sy'n dyfu, oedd rhan fwyaf stwff dyfu, ond wedyn nes i gwrdd â Ffran mewn capac yn Abertawe, achos oedd eisiau'r goliadau arno fi, achos beth nes i darganfo, jyst diwrnod cyn i fi ddechrau ffilmo, oedd y trydan ddim yn gweithio yn y man le o'n i'n ffilmo. So fi gael gweithio ti ble o'n i'n ffilmo, achos falle bod rai o'ch chi, os chi wedi gweld fi yn canu'r gan ar y diwedd, oedd bobl siwr meddwl, bod pwy o Wanda yn y cornel sy'n canu fan hyn, a ble mae? Fi lawr i fath o dwll, so mewn twnnel o'n i, ond ble fi'n byw, right, wy'n byw mewn hen di Victorianaidd, a mae wech fflat yma, a fi'n byw yn y fflat lawr ar y gwylod. A mae capac mawr reit ar y top, right, a ti'n cerdded lawr 39 step i fynd lawr i'n fflat i. Wel, hanner ffordd lawr, mae drws na. Ti'n mynd mewn trwy'r drws, right, ti'n mynd lan grisiau, ti'n mynd i ryw ddrws fach arall, a ti'n mewn yn y twnnel yma. A mae'r twnnel, dim ond pridd sy'n efo, ryw fath o storage area yw e. Ond o'n i'n meddwl, right, mae'r lle yma'n dywyll, yn damp a mae'n spooky. Mae'r lle yma yn mynd i fod yn ideal i wneud y storiau yma, i ffilmo nhw. Ond oedd lot o waith i wneud, achos dim ond fi oedd yna. So oedd eisiau cables i ddechrau, achos nag oedd y trydan yn gweithio. Mae'r dillad dy fi, mae'r sgert hir ddi dy fi, mae'r leggings, oedd eisiau boots, achos oedd hi'n frwnt na, ti'n modd. A oedd blouse wedyn a colar uchel, Victorianaidd, a wedyn oedd clogyn dy fi wisgo. Ffain, oedd hwnna'n gred, oedd set dy fi, oedd ford oedd yn addas dy fi, ford yw'n defnyddio pan fi'n mynd campo, so hwnna wedyn, o'n i'n rhoi'r tripod yna, hwnna o'n i'n ffilmo gyda iPad. Ond wrth gwrs, ti'n gweld, oedd eisiau cynnu'r cynwyllau i gyd, a oedd y candelabra dy fi, oedd lanterns dy fi, oedd tea lights dy fi, a ni'n meddwl, oce, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio green screen, blue screen, mae hwn yn really authentic. Ond oedd e jyst yn hela siwt sbal i wneud ti'n gwybod, achos oedd neb na i helpu. Wi wastad wedi gwerthfawrogi pawb sy'n creu gwaith theatr, pawb sy'n gweithio yn theatr. Ond pan o'n i lan yn ffilmo, a oedd hi'n dwym. Achos fi oedd hi'n gyntaf i ffilmo, so ni'n nôl y mis Medi. So, ond ti'n beth, nes i fwynhau wneud ond o'n i wedi siarad gyda Ciaran yn bwyty ble o'n i'n gwneud y toriadau. Achos o'n nhw'n mynd i wneud rhyw fath o pethau digidol, ti'n bod, o'n i'n gwneud stori Krampus, stori'r puppet, a wedyn y stori am y Fari Lwyd. Ond yn anffodus, fi'n credu, oedd e'n edrych ty bach rhy spooky, fi'n credu. Oedd e'n spooky iawn os gael weid, sydd yn gret wrth gwrs, achos dyna beth o ti moyn wneud gyda fe. Ond fi'n credu, Richard Tonia, wy'n credu o chi wedi cael cyfle i weld e? Do, fi'n credu, oedd Gaynor wedi cysylltu, oedd fi'n credu falle Daisy neu rhywun oedd wedi sôn, os ydw yn iawn i edrych arno fe, achos ni'n credu falle bydde bach rhy scary. So wnaethon ni roi y test i merch ni sydd yn 8 oed, a nath hi cuddio tu ôl i ni. A oedd hi dim ond i gwylio'r un gyntaf, oedd hi'n gweud oedd yn rhy ofnus i gwylio mwy. So, fi'n credu, o'n i'n mynd i defnyddio nag ni fel rhywbeth ar gyfer
Yn hollol, mae gyda ni yn y can llun o, so paid y becso. Gewn ni gyfle i weld y straeon arswyd, calan gaiaf efallai. Wy'n credu O, dyna'r falle, ie, bwriad. falle wir. Yw- Achos o'n i'n meddwl bod e'n really spooky, ond na fe filco stwff fel la. Ond o'n i eitha, ti'n straight i'r camera. Fi'n credu, achos oedd y costiwm mor scary, oedd y O, lle mor scary, oedd y fi'n gwybod. darllen yn amazing, a wedyn nhw'n rhoi y Fi'n graphics. deall yn iawn, fi'n deall yn iawn. Ond y peth hefyd, y llunos, beth o'n i'n lico amdano fe ac oedd yn felly periofn yna i, oedd y ffaith bod ti mor llonydd, ti'n gwybod? Ac oedd hwnna'n tynnu ti mewn a meddwl, oh my goodness, beth sy'n mynd i ddigwydd fan hyn nawr o beth ofnadw. So, wi yn edrych mlaen i weld nhw yn eu cyfanwaith yn ystod Calan Gaiaf. Ie, falle wir. O, diolch. Edrychwch mas amdani nhw prynu. Ond hefyd, Tom, yn anffodus, oedd syniad gyda ti hefyd na ddim cyrraedd y sgrin. Ie, wnaethon ni sgwennu y Eurovision. Ie. Ie, hwnna. Ie, stori, o'n i'n trio ffeindio yr Christmas spirit oedden ni'n chwilio amdano fe yn stori ni trwy cyneuon o gwmpas y byd. Ond y problem, oedden ni'n mynd i ffilmio hwnna yn Theatr y Nog yng Nghastell Nedd, ond pan ddyn ni i ffilmio hynny, ddaethon nhw mewn gyda'r local restrictions oedd gyda ni, felly oedd e jyst yn gwneud pethau'n anodd i ni i ffilmio tu fewn, fi'n credu. Felly wnaethon nhw penderfynu i gael gweld hwnna, a oedd lot o torri pethau a symud pethau gwmpas, jyst achos y byd, dyn ni'n byw ynddo fe yn anffodus. Wrth gwrs. A mae hwnna'n dod yn un neis i beth o'n i'n neud yn y calendar. Sgwni os ych chi'n fy nabod i? Pa gymeriad o'n i'n chwarae? Ania! Ie, wir. Dim doli. Dim mwyaf dantaithiol Cymru. Yes, cwestiwn dy ti? Ie, o'n i jyst yn mynd i gofyn, achos yn reiddiol, pan o'n i'n gael y sgwrs, oedd Dion yn mynd i chwarae yn erbyn ti, achos o'ch chi'n mynd i ffilmo, dy fe lawr yn Nanog hefyd? O'n i'n mynd i ffilmo lawr yn Nanog hefyd, ond wrth gwrs, fel oedd Tom yn gweud, oedd hwnna'n amhosib, really, achos bydden ni wedi bod yn rhy agos at yn gilydd. I ni'n gyfarodd a bod yn double act via Dion, ac pan mi ni yn perfformio, ni'n agos iawn, ran fwyaf o'r amser, ty beth. Ac felly oedd rhaid angofio'r syniad yna, so beth nes i wedyn oedd ysgrifennu sgript lle o'n i'n wario Dame Dolly, ac hefyd yn meddwl, wel, achos bod fi'n ffilmo fe, allan ni wario y cymeriad arall hefyd. So nes i dyfeisio cymeriad o'r enw Dame Tatiana Trott, Tati. Siwr oedd hwnna'n gweithio ten yn ffil, yn chwarae'r... Oedd rhaid chi wneud e mewn gwahanol... Obviously, mae rhaid gael costume change o popeth. Ie, wrth gwrs. So, o'n i'n ffilmo lan soft yn y study, lle bach. Ac pan o'n i yn gorfod newid wedyn, o'n i'n gorfod mynd lawr llawr a gofyn i Mags y wraig i unzipo fi. Mynd nôl lan soft, gwisgo gwisg arall, mynd nôl lawr llawr, allu di zipo fi lan nawr. So, oedd e nôl ymlaen lot, a wigs gwahanol hefyd. So, ffilmes i Dame Dolly i ddechrau, a gadael digon o gap ar gyfer sgript Tatiana. Ac yn wahanol i Mali, wy'n cyfaddau nawr, nes i ddim dysgu y sgript. O'n i wedi ffindo teleprompter. Na, ni wedi ffindo teleprompter app ar y computer. So, oedd y teleprompter app yn mynd lan tra ni'n siarad. Oedd e'n gret. So, wedyn, ffilmo Dame Dolly gynta, lawr i gofyn i Mag, zipo fi lawr a zipo fi lan. Newid mewn i Tatiana, a wedyn ffilmo golygfaidd Tatiana wedyn, a roi hwnna at ei gilydd, golygu fe at ei gilydd, a danfon hwnna wedyn i Lloyd, ar y golygydd mawr, ac oedd e wedyn y roi at ei gilydd gyda popeth arall a roi y cefndir yno fe hefyd. Oedd yn edrych yn gret fel, faint o amser yn hela ti ddod yn barod? Wel, Gael holl colir e gyd? Ie, wy'n gallu gweud nawr, gyda y profion hefyd, ac os oedd rhaid profi bod y peth yn gweithio, gymrodd e wythnosau i fi. Seto lan y green screen,
fel Richard Tonia mynd i drafferth. Ac wrth gwrs, gyda green screen, i wneud iddo fe weithio yn iawn, mae rhaid iddo fe fod yn dyn, bod dim cysgodion a dim plethu yna fe. A hwnna yw'r ran anodda gyda green screen, yw gael e yn dyn. So, sawl prawf i weld beth oedd yn gweithio gore. A wedyn, wrth gwrs, mae'r goleadau yn bwysig iawn. Mae rhaid chi cael gole arnoch chi, mae rhaid chi cael gole tu ôl i chi ar y sgrin, a mewn stafell fach, lle o'n i ddim wedi gwneud rhywbeth fel yna'r blaen. Dim ond lamp silin oedd dy fi, so oedd rhaid cael goleadau fel tu llunos a gosod reina fel bod nhw'n disgleirio'n iawn. Ac hefyd, y camera. Nawr, o'n i'n defnyddio y ffôn tro yma. Beth o'ch chi'n defnyddio? Pwy gamras o gyda chi? Ffôn dy fi hefyd. iPad o'n i'n defnyddio. Ie, ffôn oedd gyda ni, a y tric oedd, achos obviously o'n i oedd un o'n i goffi mynd rownd, fel ti'n gweud, o'n i goffi mynd rownd, a wedyn up farno, redeg nôl. A fi'n credu fel o ti'n gweud, Phil, oedd e wedi cymryd ni lot hirach na ni'n meddwl, just i dysgu'r peth, achos oedd gyda ni 2 pennod yn Gymraeg a Saesneg. So oedd hwnna wedi cymryd spel. Achos, dim fel yma, o'n i wedi gwneud e gyd yn Saesneg yn gynta, a o'n i wedi trial wneud, newn ni'r olygfa cynta yn Saesneg, a wedyn, ond o'n i ffili jwmpo i'r Gymraeg, heb fath o mewn ffordd, o'n i'n arall eirio yn Gymraeg, oedd y rhythmau ddim yn gweithio, achos gyda'r help di, oedd y rai Gymraeg wedi cael ei ysgrifennu gyda jokes wahanol a popeth fel yna. Wel, oedd yn haws wedyn ni, i wneud gyd y rai Saesneg, roi cwpl o dyddiau i ni, i ail ddysgu fe mewn ffordd yn y Gymraeg, a wedyn ni mynd ato nhw yn Gymraeg wedyn ni hefyd. Ond mae dyn ni oriau bron, achos oedd rai ni, o'n nhw'n 10 munud fi'n credu oedd yr un fyrra. So, mae dyn ni oriau o'n nhw. O'n i'n neud pob un o'n nhw felly 4 neu 5 o weithiau. Nethon ni fe mewn un take, twel, nethon ni ddim torri, so ni... Na. Os oedd unrhyw camsyniad yn digwydd, oedd rhaid ni dechrau o dechrau. So, oedd e'n anodd iawn gyda, obviously, dy fe. Nes i ddim un byth, obvious. Methinks you protest too much. Exactly. Great. O'n i'n lwcus iawn, achos o'n i'n defnyddio fel props, oedd ddim lot o props gyda ni'n trio chwilio, ond oedd mam Richard wedi dod lan a fath o Advent calendar yn ferched lle maen nhw'n agor anreg bob dydd, achos o'n i ddim yn mynd i gweld i blwyddyn yma. So, y gyd o'r anregion yna fe, rai y ferched o'n nhw. Ie, o'n nhw'n eisiau fel live presents. O'n nhw'n sachu o'n anregion iawn. So, ni'n fath o tyn nhw mas a roi nhw, a ni'n mynd â nhw nôl i'r front room. Oedd mabli fel hyn. Gobeithio chi ddim wedi defnyddio un fi. Na, dim yn gwybod. Pai Becso, oedd digon o live presents da chi ar y sgrin. Da iawn. Ond oedd y props yn rhywbeth arall wedyn, achos oedd rhaid... a bai fi oedd fi wedi ysgrifennu fe, ond o'n i wedi penderfynu fynd ar drail cooking sketch. A beth mae pobl dros y byd i gyd yn coginio ar gyfer y Nadolig. So, oedd rhaid fi ffindo pysgodyn, carp, oedd rhaid fi gael raisins a currants a fflwr a mes y diawl i gael yn ystod i wedyn ni. So, oedd e'n wythnosau i seto lan, oedd e'n wythnosau i glyro fe wedyn ni. Achos oedd dŵr ar y llawr a fflwr a raisins, nhw wedi cyrraedd bobman. Ond nhw wedi cyrraedd y rannau yna, dylen nhw ddim cyrraedd. Dod o'n fel yna. Wel, diolch yn fawr i chi gyd am alw hibo, a gobeithio bod chi wedi cael, chi mas fyna y gwylwyr wedi cael mewnwelediad, fel maen nhw'n dweud yng Nghymla, o'r hyn gymrodd ei ni ddod ag antur yr adfent o'r meddwl i'r sgrin. Ni ddim jyst yn twlu'r pethau met i gilydd, chi'n bod. Felly, am y tro, hwyl yr oel wrtha i... A hwyl yr oel wrtha ni! Hwyl i chi gyd, diolch yn fawr. Tara!